Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Ja oleme jõudnud Haapsalu Jaani kiriku juurde. Me oleme Haapsalu Jaani kirikus. Millal see on ehitatud, ei ole täpselt teada. Igal juhul on see juhtunud 15. sajandil või 16. Teada on, et 1517 on seda esmakordselt kirjalikes allikates mainitud ja tollal oli ta siis katoliiklik kirik. Ja siiani on säilinud üks katoliiklikust perioodist üks külgaltari plaat ehk mensa, mida siis eksponeeritakse kirikuaias. Esimene teadaolev kirikuõpetaja oli Joachim Jakobi, kes on siia samasse maetud aastal 1587. Ja tema kõrval on siis üks Haapsalu pürgermeister, Albert Ledebur, kes pisut varem on siia maetud. Kokku on siin Jaani kirikus alates sellest Joachim Jakobist kuni tänaseni siis olnud 25 õpetajat, lisaks muidugi ka abiõpetajat ja diakonit. Ja neist kõige kauem on olnud nüüdseks selleks aastaks saab 45 aastat praegune õpetaja Tiit Salumäe, kes on valitud ka 2015 aastal piiskopiks ordineeritud. See kirik on olnud Haapsalu linnakodanikele jumalasõna kuulutamiseks siis üle 500 aasta ja aastast 1524 kui Saare Lääne piiskop Johannes IV. Kiivel lubas kuulutada Luteri usku, on see luterlik kirik. Ja ta on siis katkematult siin tegutsenud. Ja kõige tähtsam, kõige erilisem siin kirikuhoones on altar, altari sein, mis Haapsalu pürgermeister Palhorn kinkis kirikule aastal 1630, mille poolest ta on eriline, et ta on ainukene kivialtar üldse Eestis, kivist altari sein Eestis. Ja ka see temaatika, mis siin altari seinal käsitletakse, just nimelt sellel peakorrusel, see altari reljeef ei ole tavapärane, vaid siin kujutatakse seeni Getsemani aias, on näha seal paremal pool, et jüngrid magavad, Jeesus palvetab Jumala poole, et isa, kui see karikas ei pea minust mööda minema ilma, et ma seda joon, siis olgu see nii. Ja lisaks sellele kaunile altarile on ka 1707 üks Haapsalu kohtuniku leskproua kinkis selle kauni ühe Riia Tisleri valmistatud kantsli. See oli see, kui altar on varabarokne, siis see on siin hilisbarokne kantsel. Ja et lühtrid siin on kõik mitu sada aastat vanad. Kirikumuusika on, muusika üldse on kirikutes ju väga tähtis. Ja Haapsalu Jaani kirik sai esimese oreli aastal 1683, kui parun von Ungar Sternberg selle kirikule kinkis. Aga järgmine orel oli siis juba aastal, mis ehitati orelimeister Tantooni poolt 1848 ja praegune kaunis orel, seal rõdul on pärit aastast 1934 ja see on siis siiamaane kasutuses nii teenistuste ajal kui muude sündmuste ajal ja kontsertite ajal. Ja kõige keerulisemad, kui muidu on kirikuelu kulgenud Haapsalus ju nii nagu
nii nagu linnakodanikelgi stabiilselt, siis ka need keerulised 17-18 aasta elati üle, kuigi üks kirikõpetaja lausa veeti punaste poolt lossiplatsile ja sai haavata, et no, siiski elu läks edasi, aga see nõukogude aeg, 50 aastat, oli nagu kõige rängem. Aga samas siis ilmnesid ka inimeste võime erakordsetes oludes hakkama saada. Näiteks selle kirikul oli puust lagi ja kui 1967 oli augusti torm, siis see kirik sai väga kannatada ja katus ei üpris lagunema ja siis katus hakkas või lagi hakkas mädanema ja ühesõnaga väga, väga raskelt kannatas ligi 10 aastat, kuni aastal 1977 siis kogudus ühiskondlikus korras võttis selle lae maha, valas ühiskondlikus korras betoonlae ja ehitas ka uue katuse. Nii et ilma igasuguse riigi abita, et on siin tehtud selline ühiskondlikud tööd. Aga noh, nagu siin kõik on ühiskondlik inimeste armastus Jumala oma kiriku vastu, et kõik, mis see on toodud ja kirikule kingitud. Nii et on oma kogudusel armas. Kui 1977 see suur kiriku katuse ja lae ehitamine oli, siis sellest ajast on selle ajakohta ja selle räägib väga hästi üks lugu, et noh, raha oli vähe ja raha siis inimesed ju annetasid ja aga teada on, et üks inimene oli just loteriiga võitnud auto ja ta müüs selle loteriiga võidetud auto maha ja selle saadud autoraha annetas kõik selle kirikuremontile. Jaani kirikuga on seotud veel üks huvitav seik, nimelt on siin pühakud vahetusse läinud. Kõigepealt pühitseti see kirik pühale Nikolausele. Ja toomkirik oli siis pühitsetud piiskopkonna kaitsepühakule pühale Johannesele. Ja, aga kui 1726 toomkiriku katus pealt ära lendas suure tormiga ja peale põhjasõda kogudusel ei olnud võimekust seda kirikut taastada, siis Saksa kogudus tuli ka siia kirikusse ja nad võtsid kaasa oma pühaku ja kirik pühitseti siis pühale Johannesele ja sellest ajast ongi ta Jaani kirik. Aga kui toomkirik jälle korda sai 1889, siis Saksa kogudus läks tagasi toomkirikusse. Aga nad oma pühakud kaasa ei võtnud, vaid võtsid selle endise Jaanikiriku pühaku või püha Nikolause ja siis pühitseti siis toomkirik pühale Nikolausele. Haapsalu Jaanikiriku üks kell, mis siiani lööb, on aastast 1590. Ja teine kell, mille materjal on ka sama vana, aga ta on ümber valatud aastal 1934. Nii et siia maale siis löövad koos kella kaks, üks siis 20. sajandi kell ja teine siis 16. sajandi kell. Ja siia maale tõmmatakse ka nöörist kella.